Онтон Хаҥалас улууһугар олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын тэрилтэтэ кэтэх дьиэлэри киин ититэр ситимҥэ холбооһуну ааспыт сылтан саҕалаабыта. Бу туһунан Уйбаан Уйгуурап матырыйаалыгар. Өлүөнэ эбэ кытылыгар олорор улуус соҕуруу нэһилиэктэригэр Тиит Арыыга, Тумулга, Сиинэҕэ, Үөдэйгэ, Кытыл Дьураҕа уонна Иһиккэ аны сайын хас ыалы сылаас ситимигэр холбуохтарын сөбүн миэстэтигэр быһаарыстылар. Набережная уулуссаҕа эмиэ 11 дьиэҕэ заявка биэрэн турабыт. Уонна былырыын түөрт дьиэ холбоммотох, ол дьиэлэр холбонуохтаахтар. Манна улуус, нэһилиэк дьаһалталара уонна олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын Хаҥаластааҕы салаата кыттыгы сөбүлээһини оҥорон үлэни быһаараллар. Билин дьоннор үчүгэй дииллэр, үчүгэй эбит дииллэр. Аны ол өссө сорохтор эмиэ быйыл 12 дьиэ киириэхтээр олор эмиэ киирээри бүгүн бу сылга отопительный сезон кэнниттэн онно үлэлиэхпит. Ханна да буоларын курдук уокка оттор мас чугаһынан чордонон ыраатан иһэрэ тиэтэри кыһалҕата үгүс. Ааспыт сылга дьиэлэрэ сылааска холбоммут ыаллар үөрүүлэрэ улахан. Онно кэлэр да тыырата бу үлэ бүтэһигэр дылы тиийэрэ буоллар үчүгэй буолуо этэ. Ол курдук биһиги холобурун орохпут киирэ илик, онон ити киирэ иликтэргэ оччо биһиэхэ удобнайа да суох хоһус курдук. Онон ити бу киллэрбит дьоннор киллэрээччилэргэ да, үлэһиттэргэ да барыларыгар махтанабын. Сорох нэһилиэктэргэ сылаас ситимин тардыыга билигин үлэлии турар хочуолунайдар кыамталарын учуоттаан, кэлэр сылларга саҥардыы үлэтин түргэтэтэргэ туруорсаллар. Уйбаан Егоров, Сүөдэр Тараһап, Саха телевидениетэ Хаҥалас улууһа.